Assassin Creed. Assassin degen kino bar edi ǵoy. Говно, блядь, kino. Kino, kino emes, mına. Futbol oynayıq ta. Futbol. Aramızda futbolǵa qızıǵatuǵınlar bar ma? Futboldı qol menen oynayman dep. Mına, mına, mına. Otırıw kerek negizi, bularǵa qarap. Sen qol menen oynaysań ba? Нечестно, jat. Qol menen, qol menen. Men basketboldı ayaqta oynayman, futboldı qol menen oynayman da men. Shıǵıp qalma, bizge. Top bizge. Hop, ket. Haywan. Ayaǵıń sınǵır. Bárin shashıwım kerek házir. Shashaman házir bárin. Qash. Ay, sakın. Tam jaman tústi. Sen qarap tura ber oǵan. Kótińnen men jaqtan yapırıp atpan. Jilli. Qulaqsız oynay ma ili naushniksiz oynay ma eken olar? Tap sen usınday kezde aldıma shıǵasań ǵoy. Háy, jilli. Maǵan qarap turǵan, sálem álek dep. Qayerde bul? Toqta, shish. Toqta. Toqta. Mıyaqta bar, mıyaqta da bar. Mazalı jerine keldik házir. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Qalaysız? Jaqsı kóremen da. Usına aldında tupoy eshekler shıqsa. Бля, heshteńe joq sende de. Talap bar. Ё-моё. E, toqta, toqta. Bratan, bratan. Bir minip kóreyin da. Bugatti ma qanday? Bratan. Qash, qash, qash. Toqta, toqta, toqta. Meni ózińmen birge alıp ket. Men mashinam tayıp baratır ana jaqqa. Óziń keldiń ǵoy aldıma. Zum joq ta, блядь, прицел. Bashka. Ólimtik. Sonsha tıǵılǵan ne paydası bar deyseń ǵoy, ya? Esittim ǵoy seni, inim-aw. Ух, блядь. Ishinde bar ma mınaw? Qayaqta bar jáne? Haw. Ya, soqırman-aw, soqırman. Aqırı óltirdim ǵoy, haywan. Ox. Esittim ǵoy. Oy, ne qılaman men, aylanayın. Bir qarap qoysa, bir kót jaǵıńa. Qash, qash, qash. Ashmay júrgen birew bar edi. Sonda óldi. Uttım. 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 Uttım.